Yiwen wass, ɛyiɣ. Ɛyiɣ di lɣelṭa i xedmeɣ acḥal iberdan. Acḥal tikkelt ggulleɣ dayen ma ad uɣaleɣ. Afeɣ-d iman-iw uɣaleɣ armi d ansi i d-kkiɣ. Setḥaɣ akkenni s yiman-iw, asteqsayeɣ Sidi Ṛebbi di tẓallit-iw, as-qqareɣ a Sidi Ṛebbi, ɣef ayɣer? Acḥal iberdan d-nniɣ dayen, annect-a ilaq ad yekfu, ilaq ad yeḥbes, ur d-nettuɣal ara ad nehder fell-as. Armi imi ara ṭṭixreɣ i wannect-a. Qqimeɣ akkenni gar-i d yiman-iw. Yiwen akkenni i yi-d-ihedder, ẓriɣ d tazmert n Ṛṛuḥ Iqedsen i yi-d-teqqar: Ayen akka yakk teddreḍ, ayen akka yakk teddreḍ, mazal-ak-d mɣin waccaren. Keččini ayen ilaqen kan fell-ak, ilaq-ak fell-ak ad ten-tgezmeḍ, ad ten-tḍeggreḍ akkin. Mi yi-d-inna wayagi, ayen akka yakk teddreḍ, mazal-ak-d mɣin waccaren. Keččini ilaq kan ad ten-tgezmeḍ, ad ten-tḍeggreḍ akkin. Dinna i walaɣ, i walaɣ d ṣṣeḥ. Amdan ur yezmir ara ad yuɣal d aḥeqqi s yiman-is. Ilaq-as kan ad yesteɛṛef, ad itub zdat Ṛebbi, iwakken mkul tikkelt ad d-yuɣal d ajdid, am win umi d-mɣin waccaren, yekkes-iten, iḍegger-iten akkin, xas mazal ad d-uɣalen wiyaḍ, imeɛna ilaq ad yewjed ad ten-ikkes, ad ten-iḍegger akkin. Dinna nniɣ-as: "Ṣaḥit a Sidi Ṛebbi, imi ur sɛiɣ ara lḥeqq ad ṭṭfeɣ cceḥna i yiman-iw, yelha kan ad steɛṛfeɣ s yiman-iw." Nniɣ-as: "Tanemmirt a Sidi Ṛebbi, imi d ṣṣeḥ, ɣef ddemma n wannect-a, ur tettaṭṭafeḍ ara cceḥna i dayem, ur tettɛaqabeḍ ara ɛla ḥsab n ddnubat-nneɣ. Tanemmirt tameqqrant a Sidi Ṛebbi, imi iyi-d-tesneɛteḍ d amednub ay lliɣ, imi iyi-d-tesneɛteḍ ilaq-iyi kan ad steɛṛfeɣ, meɛna ur ilaq ara ad ceḥḥneɣ iman-iw. S yisem n Lmasiḥ, s yisem n Mmi-k awḥid. Tanemmirt tameqqrant a Sidi Ṛebbi, imi i ɣ-d-tesɣariḍ mkul ass, teqqareḍ-aneɣ-d d acu i ilaqen ad t-nexdem. Keččini daɣen a Sidi Ṛebbi ttekleɣ ad d-tefkeḍ tazmert. Xas ass-a ur nesɛi ara tazmert ɣef ddnub-agi, xas ass-a ur nesɛi ara tazmert ad neḥkem deg yiles-nneɣ, ma yiwwas ad ɣ-tt-id-tefkeḍ, ad ɣ-d-tefkeḍ tazmert-nni s yisem n Lmasiḥ, axaṭer a Sidi Ṛebbi, keččini d anezmar, nekkni aql-aɣ d arraw-ik zdat-k, iwakken ad aɣ-tɛiwneḍ. Amin.